Tripura hastini Tripura saro kaisa kok wansugui naithai abo ongkha tamani bagui Tripura hastewo romjak brum brum no miya rok khalid rok eba muslim dofani borok simin romjak kebo wansugui de naikha hinkei kebo khoroksasuk muito khlai yaksi sudui kok sanai borok tongoi tongna tamani bagui tok habai kormo rok hinkei tamani bagui romjagya Sunamura Aoli Belonia Koila Sohor tui Klaye Kabang Mano Habai Tongi Tongo Te Kormorok Nke Sapmunu Gonda Sora Roishabari Korbuk Selasori Gora Kapate Klaye Habai Tongi Tongo Tamani Bagai Tokha by Kormo Keromzagia Tamani Bagai Muslim Dofani Borok Simin Tripura Hasto Habnerok Romjakna Abono Kebo Wanchogide Nai Naikana Abonurugui kok sana tumuno thangkangke a thayo kabangmano kok tongo a kok no part 1 by simin pari manglak tipri khorang abonurugui tumuno kok sana thangkangke part 1 part 2 part 3 hai no masnam jagonai pia bakha poni tripri ta hokte krok tirini kok tuma ungkha tamni bagai muslim dopha simin tripura wo Bangladeshi hnei romjakmani mangpli Tripura hastini bororo nugjak tamni bai tokha bai kormorokke nugjagya u kokno sanani phaimaniya tini kok tuma ongkha Sunamura area wo muslim dophani bororok patini mungui tokha rok bai satok jakmani satok pitok khlai tractor jakmani kok no tuise kisa mangpli tubui phaimani kok Obo ungkha apti hai salkisa sekangno BJP yakarei Tripura motha bana romlaimani muslim dofani lukurok piaba satok pitok khlai jakmani mangpli norok nugui tongo Tripuri khorango phaidi obono no srai khlai saimalayana takhuk omoyo ni khuktei miyawo 23 Dhanpur andaro kaisa kholai disiblesin domdama kamiyo Tripura mothabai ringjak kaisa joining program ongkha o joining program ungmani 2-3 din sikangni simino BJP ni nesa karbari netarokni tumana nirdeshe broni uskani bai tinibo Bangladesh ni hiring khaitoi tinibo hor phaine akromon khaika chini takuk suhak miyani nok nukungo attack khaika ebong nokni je রাবার প্রায় 150 কেজি রাং হ্যান্ড কেস সুটকেস নি তালা বখাগৈ 70,000 কেস তারপরে বুনি লগে সঙ্গে নেকলেস মানে 3 বুড়ি মতন রাংসাকনি মানই রক ওকে নকনি ফ্রিজ থেকে শুরু খাই আসুক জাগনাই চেয়ার নকনি 3টা দরজা জানালা এমনকি মাইরং তঞ্জনের রংটক পর্যন্ত মানে আক্রমণ খাইকা এবং বিনি বন মানে আহানজো খরচ tongo bini mobile tai bono da bai mane chirigna bagai mane mana khaika mane mobile dog loot khai tlaing thangka ge oboni bagai जों Tripura mothani ngai जों sanani musungo asami rokno government nai khangkai patal bising phunu brok tiklai mano karon 2-3 din sikangni simino BJP ni rok o jaga jara Tripura motho join khaine rokno bibhinno rokom bhabe boi humki domki ruinai brok omake khlaitong mani karon oboni bageino miyapurobo kabangma borok senior local jara Tripura motho tongnai borno domki humki rekha humki mani pore horni thik 12-20 minute suha miyani nogo akromon khaika dakat khlaika oboni bagei जों आसामिनो immediately 24 घन्टा जों प्रशासननि खानि जों समय सीमा रनाय अबनि बिसिङाव जरि आसामिनो जामाय आदर चामब्रि गतालनो आदर फाइमाने हायके तमखांखांखाय जों Tripura मथा अथा सिगला YTF रक जों आसुगै दंलाक जों गणतान्त्रिक पद्धतिते जों लड़ाई आंदोलन खायनाय एलाकाओ जरि ताइबो अबनिसे जरि जेकोन अशान्ति सृष्टि अंखांखाय समस्त अब BJP सरकार एवं अरनि नेसा कारबारि BJP नेता रक दायित्व मानानाय एवं प्रशासनबो अबनि पुरो दायित्व मानानाय